Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube los yog rau saum huab saum cua no. Nyob li hnub no kuv kuj tau txais ib txoj dab neeg los rau ntawm tus muam thiab tus yij nkawd ob leeg. Yog li no ces kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yeej tseem noj qab zoo muaj lub dag lub zog khov khwb kho xwb. Txoj dab neeg no no ces kuv muab tham rau peb mloog kuj yog hais tias tshwm sim kiag rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd ob leeg ntag no na. Tiam sis tus yawm yij ho hais tias txoj dab neeg mas kuv tham tau, tiam sis lub npe zos thiab chaw nyob no ces kom txhob tham. Ces kuv kuj xav hais tias kuv muab tham txog txij twb tham txoj dab neeg lawm no ces kuv tham npe zos chaw nyob kom peb sawv daws thiaj li paub hais tias nyob rau qhov twg los rau qhov twg. Tiam sis nkawd ob tug nkawd hais tias kom txhob tham no ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yuav zam lub txim pub rau kuv thiab no na. Nyob li puag thaum ub ntawd, kuv tus muam no no peb yog ib tsev neeg txom nyem tshaj plaws li. Ho tus yawm yij no no kuj yog txom nyem thiab tiam sis ho tsis npaum peb thiab no na. Nyob rau thaum ntawd ces tus yawm yij no kuj tuaj tham tham tau kuv tus muam no. Ces nyob rau xyoo ntawd peb kuj mus ua liaj ua teb tau ib xyoos txwm nkaus na. Ces tus yawm yij no kuj tuaj nrog peb ua ua tag peb daim teb ntawd, tav kiag lub caij muab qoob muab loo rov qab coj los mus noj, es twb yuav txog lub tsiab peb caug tiag tiag li no na. Ces thaum no peb kuj muab cov qoob cov loo ntawd sau tag los mus tsev. Ces nyob rau xyoo no lauj, tus muam thiab tus yawm yij no nkawd kuj tau sib tham hais tias txog peb caug es ua si peb caug tag xwb no ces nkawd yuav sib sau los mus nyob ua neej no na. Ces thaum no kuj yog hais tias txog peb caug nkawd kuj yog hais tias ua si peb caug tag nrho xwb. Ces nkawd haj tau sib sau los mus nyob ua ib lub yim neej ua ke lawm ntag no na. Ces txij kiag nkawd lub neej thaum nkawd sib sau los mus nyob ua ke ntawd, yeej tsis tau muaj ib yam teeb meem dab tsi tshwm sim rau nkawd lub neej li. Nyob nyob los mus tau ib ntus tom qab no, nkawd kuj yog hais tias tau ib khub me nyuam los yog no na. Ib khub no no mas tsis hais tias plaub tug, ib khub no yog ob tug xwb no na. Ces thaum nkawd kuj tau muaj ib khub me nyuam no, nkawd kuj ua lub neej nyob rau lub zos no kuj yog hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi li. Los yog hais tias ib co niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no yeej tsis raug teeb meem los yog hais tias yeej tsis ntsib teeb meem dab tsi hlo li no na. Ces lawv ua qoob ua loo rau lub zos no tau ntev niaj ntau xyoo. Muaj ib xyoo ntawd no cas cia li tav su nrig lub niag caij ntawd no mas nyob rau chaw qis na sov sov tas zog. Ua cas txawm cia li muaj ib tug niag qaib qus yog lau qaib qus no na, zoo nkauj ntag tib tug lau liab ploog ntag. Ua cas cia li ya tom hav zoov ncaj qha los tsaws nkaus rau puag tom lawv plawv zos. Thaum no no muaj ib tsob niag ntoo nyob rau tom lawv plawv zos. Tsob ntoo ntawd kuj tsis hais tias ntoo qhuav thiab kuj yog ntoo nyoos tiam sis nplooj tsawg tsawg lawm. Ces nyob rau thaum no tsob niag ntoo ntawd kuj ho tsis siab pes tsawg no na, yog rho phom tua nws tab tom raug raug xwb thiab. Ces ua cas niag qaib qus cia li ya los tsaws nkaus rau saud. Ces tus yawm yij no nws kuj ho muaj ib tug yawm yij thiab no na. Nws tus yawm yij no saib zoj ua cas tus qaib qus los tsaws rau saud. Nyob li thaum ub no mas cov laus hais tias yog zoo li ntawd no ces yuav muaj vij yuaj swv los yog hais tias yuav muaj dab tsi rau yus lub zos no. Yog pom li ntawd xwb no ces kom kav tsij khiav ntag es txhob nyob xwb no na. Tiam sis tus yawm yij no thiab tus yawm yij es nws tus yawm yij ntawd na, kuj txawm cia li nqa rab niag phom mus tua kiag tus lau qaib qus ntawd coj los noj no na. Tua kiag tau tus lau qaib qus ntawd coj los tseev noj tag lawm ntag. Ces nyob rau thaum no los lawv kuj nyob nyob ua liaj ua teb ua qoob ua loo thaj tsam li ob xyoos kiag ntawd ntxiv ntag no na. Ces txawm cia li muaj kiag ib niag liab, nws tsis yog cov liab me me no na, yog cov liab loj loj tas zog. Ces tav su nrig, cov neeg nyob hauv tsev los kuj nyob ntag, ho Ho cov mus liaj mus teb los lawv kuj mus liaj mus teb lawm thiab. Ces cov nyob rau hauv vaj hauv tsev yeej pom tib tug niag liab loj loj taug kev ncaj qha tom puag tom ntug zoov los mus rau hauv plawv zos ntag no na. Ces ncig kiag hauv lawv plawv zos ntawd dhau plaws rau sab tid. Cov hluas es tsis paub dab tsi no ces thaum nyuam qhuav txog ntua puag tom ntug zos tom ntej yuav luag dhau lawv lub zos es thaum lawv pom ntawd na, ces lawv kwv phom zawm zaws lauj, lawv mus tua ntag no na. Ces kuj yog hais tias muaj ib ob tug laus nyob rau hauv lub zej lub zos no, lawv hais tias kom txhob mus tua, yog nws nrhiav nws noj nws haus xwb ces kav liam, nws twb tsis ua phem rau tib neeg ces nws mus nws. Nyob rau thaum no ces cov hluas hej tsum tag, cov hluas thiaj li tsis quav ntsej lawm no na. Ces tus liab no nws kuj dhau rau tom ntug zoov lawm xwb ces kuj tsis muaj leej twg hais tias yuav soj nws qab los yog hais tias taug nws lw es mus xauj seb nws mus rau qhov twg los nyob rau qhov twg lawm. Kuj ho tsis muaj leej twg mus li thiab. Ces nyob nyob ntawd los mus tau ib ntus tom qab no lauj, ces tus yawm yij thiab tus muam no lawv kuj hais tias twb muaj ob peb tug me nyuam ntxiv kwv yees thaj tsam li peb tug tub ho ob tug ntxhais lawm no na. Ces nyob rau thaum no lauj, nkawd kuj ho muaj ib tug tij laug uas yog mus kev ko taw no ces thaj tsam li ib tav su kev ntawd, mus tsheb thij no ces yeej yuav luag txog ib tav su thiab no na. Ces thaum no nkawd thiaj tau sab laj rau tus kwv tij ntawd hais tias ua cas lawv lub zos no es cia muaj tej qhov teeb meem txawv txawv li no. Sab laj tag nrho rau tus tij laug no, ces tus tij laug no thiab thaum ntawd mas yeej muaj ob peb leeg txwj laus neeg nyob rau ntawd no na. Ces lawv sawv daws thiaj li hais rau nkawd hais tias yog lub zej lub zos no es ho muaj tej qhov teeb meem txawv txawv li no lawm, thaum ub mas cov laus hais tias yog muaj li no no ces txhob nyob rau hauv zej hauv zos, xyov nws yuav tshwm sim teeb meem dab tsi rau yus los tsis paub na. Zoo tshaj plaws no ces yog neb tsis los nrog peb nyob los neb tawm nyob rau lwm qhov. Ho yog neb ho xav hais tias neb los nrog peb nyob no los, los nrog peb nyob rau tom peb lub zos xwb tsis muaj dab tsi. Txawm hais li no rau tus yawm yij thiab tus muam nkawd no na. Nyob rau thaum ntawd mas tus muam thiab tus yawm yij nkawd kuj tseem txom txom nyem tas zog, tseem muaj tsheb thij xwb no. Ces nkawd thiaj tau txiav txim siab tias yog li ntawd no ces nkawd rov qab los mus nrog los nyob rau puag tom no. Nkawd thiaj tseem caij niag tsheb thij los mus nrog los nyob rau puag tom no na. Ces thaum nkawd twb los nyob rau tom lawv lub zos tom no tau thaj tsam li ob peb xyoos twb tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces nyob rau thaum no nkawd kuj ho khwv khwv, nkawd kuj ho yuav tau ib lub tsheb cav lawm thiab ntag no na. Ces nyob rau thaum no los nkawd yuav tau lub lus cav ntawd los ces nkawd kuj ho los khwv me ntsuj me ntsis ces kuj hais tias tsis muaj nyiaj los kuj muaj xws li teb li chaw lawm. Ho nyob rau lub zej lub zos uas lawv ib txwm nyob es yav tag los muaj teeb meem tshwm sim li ntawd no mas, nkawd kuj los lawm nkawd kuj tsis paub hais tias tshwm sim teeb meem dab tsi. Thiaj nyob nyob ib ntus tom qab no nkawd kuj hnov cov ib co nyob rau tod, ib tug ho tham rau ib tug hais tias, o, lawv lub zos no mas nim muaj teeb meem no na. Tiam sis thaum ntawd nkawd ho tsis nyob rau hauv, nkawd ho tsis paub hais tias yog teeb meem dab tsi lawm. Ho hnov lawv tham ua dog dig hais tias ua cas lub zos ntawd no ces txij kiag thaum tus qaib qus thiab tus liab los mus li ntawd ces cov neeg txawm cia li muaj muaj mob tas zog no na. Ces cov neeg kho ib tug twb tsis tau zoo ib tug twb mob lawm. Nws tsis yog hais tias mob ib tug xwb, nws mob tas zej tas zos li ntag no na. Ho nkawd ho khiav los nyob rau tom no ces nkawd kuj ho tsis muaj teeb meem dab tsi txawv txav thiab, kuj yog hais tias tsis muaj mob rau nkawd no na. Ob, nyob rau thaum no ces lawv cov nyob rau lub zos nrad ces lawv nyob tsis tau lauj. Ces nyob rau thaum no cov neeg laus nyob rau lub zej lub zos no, lawv thiaj sawv daws tau mus saib ib tug xyab rau tom ib tug txiv neeb no na. Ces thaum tus txiv neeb no saib tsuag tsuag tus xyab tag nrho xwb, tus txiv neeb no thiaj tau hais rau lawv tias, Ob, nej lub zej lub zos no, puas yog hais tias nej tua tau tej yam tsiaj txawv txawv los yog hais tias tsis txawv los yog hais tias muaj tej yam tsiaj los nyob rau nej lub zos nej muab tua tau noj lawm? Nej sim ua tib zoo xav seb puas yog li ntawd na. Thaum no ib tug tij laug no thiaj tias, Ub, zoo nkaus yeej muaj lawm ntag. Nyob nyob muaj ib hnub tav su ntig, ua cas muaj ib niag qaib qus cia ya nrov plhawj puag pem ntug zoov ntug zos los mus, tsaws nkaus rau tau puag tom peb uas tsob ntoo nyob rau peb lub plawv zos ntawd. Ces kuj yog muaj ib tug hluas nyuam qhuav yuav poj niam tsis tshua paub tab heev, txawm cia li nqa ib rab niag phom mus tua tau niag qaib qus ntawd los mus noj lawm. Dhau qhov ntawd los mus xwb ces txawm cia li muaj ib niag liab loj loj. Tav su nrig xwb niag liab ntawd nws cia li los, cia los mus hla peb lub zos rau puag sab tid. Ces txawm cia li muaj ib co niag hluas npaj phom zoj zeeg, es yuav mus tua tus liab ntawd los mus noj no na. Thaum no kuj tseem tshuav ib ob tug laus nyob rau hauv vaj hauv tsev, ho cov mus ua liaj ua teb los luag twb mus luag lawm tag muab qhov rooj kaw nti xwb. Ces cov niag laus tseem nthe nthe cov niag me nyuam hluas ntawd hais tias kom txhob nqa phom mus tua. Thaum no ces cia tso tseg tag nrho lawm no na. Ces kuj txawm cia li piav no rau txiv neeb. Thaum no ces tus txiv neeb thiaj hais rau lawv tias, Ub, yog zoo li no, nej lub zos no tus ya no los no mas, nws twb tsis yog hais tias los ua phem rau nej na. Yeej yog nej lub zos no yuav muaj teeb meem dab tsi es nws thiaj ya los mus qhia no rau nej. Mas tus ya los mus no, no mas tsuas yog ib tug tim tswv teb chaws, ib tug dawb tug huv, es ya los mus qhia thiab los mus kom nej paub, es kom nej txhob nyob rau lub zej lub zos no xwb. Nej txawm cia li muab nws tua noj lawm no mas, tus tim tswv no kuj ho tsis muaj teeb meem dab tsi rau nej. Tiam sis nej twb pom muaj ob qho teeb meem no dhau los mus lawm, es nej ho txawm cia li tsis khiav lub zej lub zos no, es nej tseem ua npua tiv aw, nej tseem nyob tas zog tid nej lub zej lub zos no, ces thaum no thiaj muaj teeb meem los mus raug rau nej. Tam sim no ces kuv hais rau nej hais tias, nej mus rau nram vaj nram tsev ces nej tsis txhob hais tias nej khiav li no na. Sau tsuag tsuag ib leeg ib pob niag khaub ncaws, lauj kaub tais diav nqa tau li cas los nqa na, ho nqa tsis tau los kav liam. Ces mus hais tag nrho rau nej lub zej lub zos, nej hais tias nej mus rau puag tom teb lawm xwb no ces plaub thiaj li tag na. Ho yog tsis yog li ntawd no ces nej lub zej lub zos no, cov neeg nyob rau hauv no no ces ntshe tuag tag mus li na. Nyob rau thaum no tus txiv neeb no thiaj li tau hais li no rau lawv txhua leej txhua tus. Thaum no lawv thiaj ncaj qha los txog rau hauv lub zej lub zos no lauj. Lawv thiaj li tau los mus hais tsuag tsuag sawv daws lauj, thiab tu tsuag tsuag cov khoom ntawd ib leeg ib nra, yam ev tau los ev, yam nqa tsis tau los kav liam. Tej nyuag qaib nyuag npua ces tso pov tseg tag lawm coob kawg nkaus li no na. Ces lawv cia li kav liam lauj, hais tias, Ob, peb mus tom teb, peb mus teb ob peb hnub peb mam rov qab los. Nyob rau thaum no ces tus muaj kwv muaj tij los mus raws kwv raws tij, ho tus tsis muaj kwv muaj tij los nyias tau nyias khiav li lawm ntag no na. Ces lawv thiaj li nyias tau nyias khiav los mus lauj. Ces nyob rau tam sim no lub zos ntawd no ces cov neeg nyuam qhuav rov qab mus rhawv tshiab, nyob tshiab xwb no na. Ho nyob li yav tag los ntawd no ces cov neeg muaj muaj mob ces lawv tsis nyob tag nrho li. Lawv khiav lub zos ntawd tag nrho yeej tsis nyob li ntag no na. Tiam sis nyob los rau niaj hnub tam sim no lawv tseem rov qab mus rhawv tshiab nyob rau lub zej lub zos no. Ces thaum tus muam thiab tus yawm yij no nkawd twb los nrog lawv nyob nyob tau ib ntus tom qab no lawm. Nyob los tau hnub ntawd niag yawm txij niag muam thiab nkawd tus ntxhais na, nkawd tus ntxhais kuj yog tias loj tsawv lawm thiab ntag, yeej hais tias yuav luag tiav me nyuam hluas nkauj lawm ntag. Ces hnub ntawd niag yawm yij tau txib niag muam thiab nkawd ob leeg mus tab laj no na. Tab laj mas kuj yog nyob deb kev kawg nkaus li, vim rau qhov lawv nyob ntawd no mas kuj tsis hais tias nyob ze ze tab laj, yeej nyob nruj deb tsawv lawm thiab ntag no na. Ces niag muam thiab niag ntxhais nkawd ob leeg txawm mus tab laj caij lub niag mos taus mus. Ces thaum nkawd mus yuav tau cov niag zaub tim tab laj lauj, ces nkawd yuav tig rov qab los mus rau puag nram tsev no. Ces ua cas tav kiag lub niag caij tsaus ntuj zus ntag na, es tab tom taws kiag qhov muag teeb tsheb zom zaws es koj pom neeg los koj zeem tsis tseeb li ntag no. Ib yam lawv cov laus hais tab tom tav caij lub ntuj, ntuj sib faib sia zom zaws ntag no. Ces ob niag txawm caij mas tau rov qab los mus rau puag pem tsev no na, yuav tau ib co niag zaub thiab no. Ces qhov niag kev ntawd no mas nqis hav lias los ces tab tom yawm hav kiag ntag no no. Ces nkawd los mus lauj, ua cas nqis hav kiag lias tid yuav luag yawm hav tim no xwb. Ua cas txawm cia li muaj ib qho niag ntshav txawm kiag los rau nkawd ntsej muag, los tej ntsej muag tag nrho ntag no na. Ces thaum no nkawd muab so so nkawd xav tias yog dej xwb. Ua cas nkawd los txog rau pem tsev ua cas niag ntxhais mas hais rau niam hais tias, Ub niam, ua cas koj lub niag ntsej muag los ntshav tag li na? Thaum no niag niam mam muab saib kiag, ub, ua cas yog ntshav tiag lauj, muab ntxuav ntxuav tag xwb. Ces nkawd kuj tsis lo lawm ntag, tiam sis lub lus cav no no mas kuj tseem lo ntshav thiab no na. Thiab nkawd kuj tseem tau piav hais tias thaum nkawd hnov kiag lo ntshav me me ntawd mas nkaus hnov dab tsi tib daag zoo nkaus nthwv cua na yom, koj mus zoo nkaus cov tsheb loj loj los zoo nkaus yus qeeb zog kiag ntawd, tiam sis thaum ntawd no mas tsis muaj tsheb tsis muaj dab tsi li ntag no na. Ces nkawd thiaj li tau muab ntxuav ntxuav tag ces ib chim niag yawm yij rov qab los lauj. Ces ob niag hais rau niag yawm yij tias, Ub, koj txiv, wb mus rau puag nram tab laj nrad los, es ua cas ntshav lo wb li no li no tiag? Thaum ntawd no ces tus yawm yij no kuj ho tsis ntseeg li thiab ntag no na. Tus yawm yij no kuj tau hais rau nkawd hais tias, Ntshe neb dag xwb pob. Nyob rau thaum no tus muam thiab nkawd hais tias, Koj tsis ntseeg wb los kav liam, wb twb muab tej ntsej muag tej no ntxuav tag tsis lo ntshav lawm. Tab sis koj mus rau tom koj lub mam taus na, koj mus saib rau tod, ntshav tseem los los koj lub lus cav hov. Nyob rau thaum no niag yawm yij thiab ncaj qha mus txog ntua rau tod, ua cas tseem pom ob peb tee ntshav los rau lub lus cav tiag tiag ntag no na. Ua cas cov ntshav ntawd twb fiv cua los mus twb qhuav tag li lawm. Ces nyob rau thaum no los tus yawm yij thiab mam li ntseeg. Ob, tus yawm yij no ces tus yawm yij lub siab tsis kaj li lauj. Thaum no tus yawm yij thiaj tau ncaj qha mus thov kiag ib tug txiv neeb uas txawj txawj neeb tas zog no na. Thov kiag saib xyab ces tus txiv neeb no hais tias, Ub, nkawd los rau tab tom lub niag caij uas lawv tab tom tawm mus nrhiav noj nrhiav haus los sav. Nkawd raug rau lawv lawm no mas ntshe lawv tsis zoo siab rau nkawd na. Nyob rau thaum no tus yawm yij thiaj tias, Ub, yog li es yuav li cas? Koj puas muaj txoj kev yuav pab tau nkawd? Nyob rau thaum no tus txiv neeb hais tias, Kuv muaj kawg, koj kav tsij mus kuv mam tuaj pab koj. Thaum no tus yawm yij hais tias, Yog li ces thov koj pab na. Thaum no ces tus yawm yij tias, Yog li ntawd no es yuav ua li cas thiaj li zoo no mas? Thaum no ces tus txiv neeb hais rau tus yawm yij tias, Tsis ntshai, koj ev kuv cov twj neeb ua ntej mus rau puag tom tsev, kuv mam li tuaj nrog koj ua thiab mam li tuaj nrog koj hais seb lawv ho puas yuav yuav na. Thaum no tus yawm yij thiaj li ev kiag tus txiv neeb ntawd cov twj neeb mus rau puag tom tsev lawm ntag no na. Ces thaum no tus txiv neeb ntawd tuaj txog, ces tus muam nkawd los kuj tseem piav me ntsis me ntsis qhia rau tus txiv neeb. Thaum no tus txiv neeb tias, Yog li ko xwb no tias kuv paub lawm, kuv mam li ua mus seb zoo li cas. Thaum no tus txiv neeb thiaj li ua tsuag tsuag neeb mus txog ntua rau hauv nruab yeeb. Tus txiv neeb mus nrog lawv hais hauv lauj. Nyob rau thaum no lawv thiaj hais rau tus txiv neeb, lawv taug lawv kev, lawv taug ncaj taug ncees, lawv taug raws lawv lub sij hawm caij nyoog es mus nrhiav noj nrhiav haus xwb. Thaum no ob tug no los caij lus cav los mus tsoo rau lawv ib tug neeg, mas yeej yog hais tias sab kawg nkaus tshuav qhov tuag lawm xwb. Mas lawv tsis zoo siab rau nkawd li ntag, lawv nrog nkawd hais kom tau muaj yeej muaj swb xwb. Nyob rau thaum no tus txiv neeb hais tias kom txhob ua li ntawd, muaj cai mam li hais. Tus txiv neeb kuj yog ib tug neeg tu plaub tu ntug thiab. Thaum no lawv kuj tsis yuav li no na. Ces tus txiv neeb thiaj hais rau lawv hais tias, Es nej yuav kom kuv ua li cas es nej thiaj li yuav no mas? Thaum no ces lawv hais tias, Tsis ua li cas li ntag, koj nyob koj chaw kaj ntug, koj tsis txhob los hais li ntag. Thaum no lawv hais li no rau tus txiv neeb xwb no na. Nyob rau thaum no tus txiv neeb tig loo ntxias lawv, Yog li no no ces cia kuv mam li tuaj kho nej tus neeg kom zoo. Kuv mam tuaj li hais kom tau nej tus neeg, kho kom tau kom zoo. Yog li no nej puas kam puas txaus siab? Lawv hais tias lawv tsis txaus siab li ntag. Thaum no tus txiv neeb hais tias yog li ntawd ces cia tus txiv neeb nyiaj muab txiaj kom ntau ntau tuaj rau lawv, ua li no lawv ho puas yuav kam, lawv puas txaus siab thiab? Lawv hais tias tsis tau li. Nyob rau thaum no tus txiv neeb hais tias yog hais li cas los lawv tsis kam, hais li cas lawv tsis yuav li. Lawv puas tu siab rau tus txiv neeb los tsis tu? Thaum no lawv kuj hais rau tus txiv neeb hais tias txiv neeb ua nyuj tuaj los lawv ua nees tos xwb, lawv tsis kam ces tsis kam li ntag. Thaum no nyuaj lauj, ces tus txiv neeb thiaj li tau rov qab nqis neeb los mus rau saum yaj no no na. Ces tus txiv neeb thiaj hais rau lawv hais tias, nej kav tsij nrhiav kom tau ib qho tsiaj los yog ib tug me es na, thiab ib tug dev dub rau kuv, kuv mam li ua mus. Thaum no lawv thiaj nrhiav tsuag tsuag tau kiag ib tug dev dub thiab ib tug tshis rau tus txiv neeb ntag no na. Tus txiv neeb thiaj ua mus txog kiag rau hauv, ces tus txiv neeb thiaj li muab tus tshis thiab tus dev coj mus qua kiag coj mus thaiv nkaus lawv kab lawv kev tsis pub lawv tuaj li lawm ntag. Ua kiag vaj tshaum tooj vaj tshaum hlau thaiv tag nrho huv si. Thaum no ces lawv ntsia mus tod zoo yam tus loj kab ntom nti mus tsis tau, mus pem los mus tsis tau. Thaum no tus txiv neeb tias tsis ntshai lawm lauj, nyaj tsis muaj dab tsi lawm. Thaum no ces lawv kuj tso siab hais tias tus txiv neeb ua li ntawd ces tsis ntshai lawm thiab. Ces tus txiv neeb thiaj tias yog li ces tus txiv neeb los mus tsev no na. Ces lawv hais tias yog li ntawd no ces cia lawv xa tus txiv neeb los mus tsev. Tus txiv neeb hais tias tau lawm, txiv neeb mam los txiv neeb xwb. Thaum no lawv thiaj li muab kiag lub taub hau tshis los yog hais tias lub taub hau npua tib si no na rau tus txiv neeb lauj, ces tus txiv neeb ev tiaj lias los mus tsev lawm ntag no na. Ces thaum tus txiv neeb los mus txog ntua rau pem tom kev tom no, muaj ib tug me nyuam kwj ha hav dej, qhov ntawd mas cov neeg so so tas zog, los pem los txog ntawd lawv yeej los so hauv dej thiab los ua ib lub txees txo nra rau ntawd. Ces tus txiv neeb txawm los txog ntua rau qhov ntawd lauj, txawm los mus haus dej thiab txo nra rau qhov ntawd no na. Ces ua cas tus txiv neeb no no mas nws twb muaj tub muaj nyab tag lawm os. Ces nws twb muaj ib tug tub muaj ib tug me nyuam thaj tsam li 3 xyoos ntau ntag no na. Thaum no nws qhov ntxuav muag tag nrho xwb, ua cas tig loo rau nrad ntsia, ua cas niag me nyuam nyob rau nrad, niag me nyuam txawm tias, Yawg, koj los rau nram no, koj los mus rub tus qhau rau kuv noj. Thaum no ces ntsia kiag, ua cas yog nws tus me nyuam xeeb ntxwv, thiab tau hais tias, Ub, es koj niam thiab koj txiv nkawd tsis tuaj los? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj tab sis nkawd ua ntej ntawd rau tod lawm, es kuv rho tus qhau no kuv mam li lawv qab no. Thaum no ces tus txiv neeb los yog tias tus yawg no, nws kuj tsis nco qab faj hais tias yuav yog poj ntxoog li thiab no na. Ces nws txawm ncaj qha ntawd rau nram niag kwj ha nrad. Thaum tus txiv neeb los yog tus yawg no mus pem no mus mas neej nco meej meej ces nws nqis ntawd rau nrad lawm no na. Txog ntua nrad xwb ces niag me nyuam ntawd txawm rub kiag niag qhau, ces txawm muab niag txiv neeb no coj kiag mus rau nram hav tias, Yawg, tshuav ib co ntau ntau nram no koj mus rho kuv noj thiab. Ces pheej mus pheej mus rau pem nram ub, ces ua cas mus pom ib co neeg coob coob tas zog no na, muaj li peb leeg txiv neej yawg thiab ib tug poj niam. Txawm hais rau tus txiv neeb no hais tias, Ub, koj siab phem siab tsis zoo na. Peb twb hais rau koj hais tias tsis yog koj li teeb meem, es kom koj tsis txhob mus cuam tshuam, koj mus cuam tshuam lawm tsam no peb ntsia zoo nkaus tus loj kab thaiv ntom ntub loj kab thaiv ntom nti, peb txav tsis tau ze, peb mus tsis tau ti hlo. Zaum no ces peb nrhiav tsis tau lawv li na. Mas koj tsum nrog peb mus ib xyoos kaum ob lub hlis, kom tej loj kab no po tag, los yog hais tias kom peb mus nrhiav tau lawv no peb mam tso koj rov qab os. Thaum no ces cov niag no txawm hais no rau tus yawg lauj, los yog tus txiv neeb ntawd ntag no na. Ces nws hais tias, Ub, kuv tseem muaj me tub me nyuam poj niam me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev tos tos kuv, kuv tsis nrog nej mus pob. Lawv tias, Tsis tau li na, yog koj hais li ko tsis tau li, peb coj koj mus. Thaum twg yog hais tias koj tsis mus kho lawv lawm es koj tsis mus muab loj kab thaiv peb kev lawm no ces peb tso koj mus vaj mus tsev tso peb mam li rov qab los mus pem na. Nyob rau thaum no ces lawv thiaj coj tus txiv yawg no mus lauj. Ces ua cas nyob rau tom vaj tom tsev, Lawv tos tos tsis pom tus txiv yawg no mus txog lauj, ces lawv thiaj li tuaj mus nrhiav na. Tuaj mus nrhiav ua cas tuaj mus txog ntua rau ntawm tus hav dej ntawd, ua cas pom tus txiv yawg no lub taub hau npua thiab taub hau tshis, thiab cov twj neeb nyob tag nrho rau qhov ntawd. Ces ho tsis pom tus txiv neeb los yog tus yawm txiv no li lawm. Ces lawv txawm nrhiav li pem tsiam rau ub rau no. Ob, lawv nrhiav nrhiav tsis tau tus yawm txiv no lauj. Lawv txawm nqa niag taub hau npua thiab nqa tej ntawd rov qab los rau pem tom vaj tom tsev no. Lawv mam los mus txhib neeg ob peb leeg lauj, ces lawv thiaj li txhib neeg tuaj mus nrhiav. Thaum no ces lawv tuaj mus nrhiav ces tus txiv yawg yeej nyob kiag ze ntawd xwb thiab no na. Taug tej laj roob ntawd ze ze nyob tej niag kwj deg ntawd xwb. Tus txiv yawg no yeej hnov lawv hu thiab lawv nrhiav tas zog, hu txog tus txiv yawg no lub npe tas zog li. Tiam sis ua cas nws teb tsis tau lawv thiab hu lawv tsis hnov li ntag no na. Ces ua ua twb coj tus txiv yawg no mus tau ib xyoos lauj. Ces cov me tub me nyuam thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob rau tom vaj tom tsev no nrog rau poj niam tub se tib si lauj. Ces lawv yeej xav hais tias tej zaum tus txiv yawg no tuag lawm, tsis pom ces ntshe tuag li lawm no na. Ua cas mus mus tav kiag lub niag caij qub es mus ua neeb kho lawv ntawd xwb, ua cas tus txiv yawg no, lawv mam tso tus txiv yawg no los no na. Muab tus txiv yawg no thawb coj los tso rau puag nram kev. Hais no rau koj na, yog koj tseem xav nyob zoo koj txhob mus thab plaub thab ntug lawm os. Mas koj mus mas koj cia mus nyob zoo xwb, peb thiaj tsis los coj koj lawm. Ho yog koj tseem rov qab mus thab plaub thab ntug es mus kho luag lwm leej tus ua loj kab thaiv, ces peb yuav tsis tso koj tseg na. Nyob rau thaum no ces lawv thiaj tau muab tus yawg no tso rau ntawm txoj kev lawv los coj ntawd. Ces tus txiv yawg los yog tias tus txiv neeb no twb feeb tsis meej li, zoo nkaus nws tsis paub mus tog twg li, ces nyob ua niag nkaus niag ruam ntawd xwb. Ces nyob nyob muaj ib tug neeg nyob rau puag tom lawv zos ntawd tuaj mus liaj mus teb rov qab los, ua cas los pom tus yawm txiv no nws kuj tau ceeb thiab tau ntshai. Nws khiav kiag ib sab rau tod, nws mam ntsia zoo ua cas yog tus yawm txiv uas ploj lawm es lawv nrhiav nrhiav tas zog ntawd. Nws mam los hais lus rau tus yawm txiv no, ces tus yawm txiv no ua av xwb tsis paub teb lawv li ntag no na. Thaum no ces tus txiv neej no thiaj li coj tus yawm txiv no los qab mus txog rau hauv lub zej lub zos, coj los cob rau tej me tub me nyuam lauj. Thaum no lawv thiaj zoo siab, lawv muab tus txiv yawg no coj los tu nyob rau hauv tsev tau ob peb hnub. Tus txiv yawg no nws mam li rov qab txawj hais lus, nws mam li piav ib puas tsav yam qhia tag nrho rau lawv no na, hais tias yog poj ntxoog coj nws mus li cas rau li cas ntag no na. Thiab nws mam li piav qhov lawv tuaj nrhiav thiab tuaj hu nws, es tuaj tuaj es nrhiav nrhiav hu hu nws. Nws nyob ze ze ntawd xwb ua cas nws teb es lawv tsis hnov li ntag no na. Ces nws mam piav ib puas tsav yam tag li ntawd qhia rau lawv, thiab nws mam piav txog qhov nws mus ua neeb tib si ntag. Ces thaum no lawv thiaj li tsis pub tus txiv ntxawm los yog tias tus txiv neeb ntawd mus ua neeb ib zaug ntxiv li lawm no na. Ces piav rov qab los txog rau tom tus muam thiab tus yawm yij nkawd tom no, ces ua cas nkawd nyob tsis tau zoo nyob li ntag. Tus yawm yij thiab tus muam no nkawd kuj npau suav phem phem tas zog, thiab tsis tas li ntawd xwb, tej hmo ces zoo nkaus me nyuam yaus pheej los phov vaj phov tsev. Nkawd mus nrhiav cov txiv neeb txiv yaig ob peb leeg no, lawv tuaj ua los nkaus luag loog tsis duav li ntag, kho tsis tau nkawd li lauj. Nyob rau thaum no ua li cas los ua tsis tau li, kho li cas los nkaus kho tsis laib li. Yim kho mas nkaus yim los heev thiab yim los txawb vaj txawb tsev xwb. Nyob rau thaum no lauj, ua zaj twg los tsis tau, ua yam twg tsis tau li ntag. Tus yawm yij thiab tus muam no thiaj li tau mus de zaub nyob rau lub zej lub zos. Nyob mus deb kiag li ntawd no ces nyob tau zoo nyob ces thaj tsam li ob hlis peb hlis xwb thiab ntag no na. Ces rov qab zoo npaum li qub lauj, los hem los hem ho phov vaj phov tsev, npau suav phem los yeej npau suav phem li ntag. Thaum no ces tus yawm yij thiaj tau hais rau tus muam tias, Yog zoo li no xwb no ces ntshe nyob los ntshe tos kev tuag lawm xwb. Vim rau qhov hais tias cov txiv neeb txiv yaig no wb twb mus nrhiav tag ob peb leeg, Tuaj kho los yeej kho tsis tau, ua li cas los yeej ua tsis tau li. Ces nyob los ntshe nyob tsis taus li lawm, de zaub kiag los xwb twb tsis dim lawm. Yog li no no ces wb txiav txim siab es mus ntseeg Vajtswv na, seb wb ho puas yuav dim thiab wb puas yuav zoo na. Nyob rau thaum no ces tus yawm yij no thiaj li coj kiag nws zaj niam tub los yog tias nws tsev neeg ntawd tag nrho mus ntseeg kiag Vajtswv tau ib ntus ntawd xwb, ces txawm cia li ho tsis pom uas cov niag ntawd los phov vaj phov tsev los yog hais tias ua npau suav phem li lawm ntag no na. Ces qhov dab neeg no no mas nws yeej muaj tseeb tseeb thiab muaj tiag tiag ntawd na. Tus muam, tus ntxhais no no mas yeej raug qhov teeb meem no tiag tiag tsis yuav dag li. Ces thaum kawg no nkawd kuj mus ntseeg Vajtswv ces kuj tau zoo nyob tau zoo noj tau zoo hnav lawm. Yog li txoj dab neeg no no kuv muab tham los mus tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv ho tham tsis tau zoo li cas los thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho nyob rau ntawm nkawd tus ua muam thiab yawm yij los nkawd kuj ho muab qhov tseeb tseeb tuaj rau kuv tham, tiam sis kuv kuj ho tham me ntsis me ntsis txuas ntxiv, es kom txoj dab neeg no kuj ho zoo mloog thiab. Yog li no thov ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Leej twg ho nrog kuv mloog mloog txhawb txhawb nqa kuv lawm no los thov kom nej tsuas ntsib muaj lub dag lub zog khov khwb kho xwb. Ua tsaug ntau.